Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 2010 nan. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv uqdzan-aq, gar mr-eu gharduq Miqyaer nae bif lef-eu lafsawq. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu Jarlif ardeuv-aq, Lormav sanqbof yawhuiq 12, yawzaq 3-anr nae 13-anr keuvni anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Miqyaer nae ngaq-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer biflaf-eu lafsawq baqdanae, nawmaf yawqghaq navluf-anr ngar heulof-aer aer-eu ma. Nawmaf yawqhar yawqha ardzaeq dzeurni taqnoeq huiq. Tsaqtsaq ni taef-aer noeq-awq. Miqyaer nae biflaf-eu jan-eu jeq armyavni anr-eu nya laer sar sawr-awr, yawqhar yawqha siqnya-awq. Aqdui-euq ghawrmawr-anr arsaer ghawqmyani tsof-eu mae. Arsaer khoerdeuq yawqha yawq gar tawqluf-eu mae. Khoergar durni, aqdui-aq, maqdur ler-eu tsawrhaq ghawqmya jeq pyeuf-eu khawf, Kali naeq-aer tafluf-eu ghawrmawr tiq mawr taef-aer pyeuf-awr, ghawrmawr tiq mawr-anr taef-aer maqdur ler-eu arsaer ghawqmya jeq tsoftawf taq-euq lof-aer, aqdui tiq ghaq tirghaq tsoftawf taq-euq ma. Miqyaer nae biflaf-euq guiqlanq maqdur ler-eu lof-aer, aqdui zataq-euq maqdur ler-eu lafsawq deuq-anr khar zataq-euq lof-aer aqdui zmq kar-eu. Aqcawq-anr Miqyaer dawqkawq maeq-eu gharduq lafsawq za-euq ngeur nar, aqdui jan-eu ghaq kharkhav-eu navni mr-eu tsaq mae. Jan-eu armur-euq gar mr-eu gharduq lafsawq za-euq ngeur nar, mr-eu tsaq mae. Maeq-eu tsov-eu gharduq lafsawq za-euq ngeur nar, maeq-eu tsov-eu tsaq mae. Aqcawq-anr ghaq bif-eu gharduq lafsawq za-euq ngeur nar, ghaq bif-eu tsaq mae. Aqcawq-anr bifnaeq damqnaeq-eu lafsawq za-euq ngeur nar, nuima keuv-eu lafkhoer bifnaeq-eu tsaq mae. Aqcawq khoertav aqyuif aqtsu geuf-awr uvlanr-euq lafsawq za-euq ngeur nar, laejae duidui-awr mr-eu tsaq mae. Aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu lafsawq za-euq ngeur nar, laqkhaq tiq caer gaqnaeq-eu tsaq mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, marmar ni gaq-eu jeq yabi pyeuf-eu mae. Maqmuiq maqjaq-eu jeq-anr muir-awr, muiq-eu jaq-eu jeq-anr zifdan ni tuvtaeq taq-awq. Kali lafkhoer aqyuif aqnyir lof-aer tiq ghaq tirghaq gaq-awr, tiq ghaq tirghaq yawdzeu baw-eu nuima anr-awq. Yawdoer maqdoer ni mr duidui-awq. Nuima keuv duidui-eu lafkhoer Miqyaer gar mr-awq. Noeqtmq-eu lafkhoer laqkhaq caer-awq. Shaqzanq-eu jeq lafkhoer nuima ghawqmanrni taq-awq. Aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Nawr kharjav-eu jeq nawq-euq cawq Kalizaq deuq-anr cawba naeq-awr, daqyan-anr yawmuiq-aer ha-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Tiqnan-aq, ngaq-anr jatawvni heulof-aer noeqlar-eu nya. Ngar-aq, aqkuir heu aqjeq ghae-eu laer yawqjawr navluf tiqkuir taef-aer gar yamr la? Heu-aq, ngar lo tae-eu mirnae aer-eu jeq pyeuf-eu ma. Break nawq-eu khawf armar kuir, Kali nawq-eu khawf armar kuir ya nawq-eu mae. Aqjeq ghae-eu laer aqkuir heu nyiq kuir tiqkawv lof-aer gar maqya mr la? Arcar paw kuir beu sharsuq ni jav nya lawr. Arcar paw kuir, armar paw kuir-anr cawba-eu gharduq gar arcuiv yamr-eu laer noeq-eu ma. Aerkhawf, maqmr haw-euq nar, taqmr de. Aqdui-euq arsaer deuq khawf, yawqsaer navluf gar tiqkawv lof-aer yamr-eu maqngeur-a. Aqdui-euq Kalizaq armur deuq khawf, aqjox-aer gar tiqkawv lof-aer mrnya nmr. Garkawv heudeuq-aq, arhuba Lormav-euq Kalizaq armur-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq maeqhu yapuq yamawr haw-euq jeq pyeuf-eu mae. Tiqpav na deuq-aq, yawqha-anr taf-eu jeq-anr taef-aer sharnoeq-eu mae. Aqyawfmaf tiqpav na deuq aqcawq maqmr-eu jeq-anr mr-eu mae. Khoermirnae, ghaqkhaer Pawrluv aqduimaf-anr lavnoeq naeqlaf-euq arsaer khoerdeuq-aq, gar tiqkawv lof-aer maqdur ler-a. Teumirnae, aqdui-anr Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq beugar duq jav mae. Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-euq lafsawq-aq, yawqha-euq gharduq maqngeur-eu, aqdui aqcawq-euq gharduq gar bimr-eu laer mae. Aqdui Miqyaer-euq gar mr-eu laer aer-eu ghaq, yawqha mrnya-eu jeq nae luvlav mr-awr, Ngar-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu le, tsawrhaqzaq-euq gar mrluf-eu maqngeur laer noeq-awr, nuitaeq nuitsar ya anr-eu mae. Khoermirnae, aqcawq maqmr gar maqhaw-aer, Miqyaer ngaq-anr aqyawf-euq mirkhanq-euq gharduq aqjeq bimr mawf-eu nga laer, Miqyaer nae ngaq-anr bifnaeq laf-euq lafsawq khoer aqgeu jeq nya laer sharnoeq-awr, Miqyaer nuima tsaq-awr nuikhanr shir-eu jeq-anr mr-awq. Guiqlanq shar kar-eu. Aqda Miqyaer-or, iqnan nawr ngaq-anr muiq nga laer nawr sheuqghae naeqlaf-eu guiqlanq huiqma. Ngaq-anr aqcawq-euq gharduq gardanr bitsoeq-eu laer nawq nae bifnaeq laf-euq lafsawq-anr yawqnan navluf ngaq-euq daefzir caw tae-awr, aqcawq-anr daefdzaq naeq nya-eu uqtaf, yawqha nuikhanr shir-eu lof-aer bae-euq ghaq khawf nuikhanr shirni bidaef laf-awq. Yeqsur tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar ma. Aqdui yawqghaq navluf Miqyaer-euq gar mr-eu lafkhoer cardawq car ngae, lavmanr-eu keuka deuq tiq ghaq taef-aer tiqkawv lof-aer maq lavmanr jir nya-a. Ghawqmya ghaq ghae-awr ya lavmanr-eu tsaq mae. Miqyaer nawq-euq dawq-anr ngaq-euq nuima-anr boftaq-awr, nawq-euq garma kanrcan davle-eu ma. Nawr gaq-eu jeq bifnaeq laf, ngaq naeq-aer nawr canghae naeqlaf, lamtsaf tae-awr sheuqghae laf. Miqyaer-anr cantae le ma. Ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr sheuqghae-eu garma ngaq ir ma. Ngaq-euq daefzir nawq-anr damq ma. Miqyaer-anr cantae le ma. Ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr lof-eu lof-aer nawr ngaq zmq ghae yawq. Nawq-euq ghoe gaq-eu jeq bi tsaf gar. Miqyaer nawq-euq dawq-anr ngaq-euq nuima-anr boftaq-awr, nawq-euq garma kanrcan davle-eu ma. Nawr gaq-eu jeq bifnaeq laf, ngaq naeq-aer nawr canghae naeqlaf, lamtsaf tae-awr sheuqghae laf. Miqyaer-anr cantae le ma. Ngaq-euq daefzir nawr damq ma. lar.